Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, USA-p nunanut allanut tunngasunut ministeriaq Marco Rubio nunarput nioqqutaannginnera pillugu ataatsimeeqatigissavaa. Illit Vivian Rubiop qanoq oqaaseqassanersoq siunnersuuteqarsinnaaguit qanoq oqassagaluarpit? Siullertut ima uulia, Amerikkarmiut sumiginnarnikuusaat Kangerlussuarmilu, Tunumilu, Kujataanilu. Tamakkua saleqqunaraluaqaat, ima nunangaatsiannguugami salitassaata iluatinnaraluaqaat salissappassuk. Inuit akilerlugit pinissaat siulliutinngikkallarneranni taava aamma takorlooraluarpara, niuerneq uagutsinnut iluanaarutaasinnaappat arlaatigut aalisakkat suut suli uumallutik Amerikkamut pisassappata akitsorterunneqarsinnaallutik arlaatigut iluanaarutaasinnaaguni assagiarsuilluunniit suunerput. Taakkua iluatinnaraluaqaat. Kisianni ima Trumpimut uanga naameerama taamaaginnarusuppunga.